Maya paabag po kekongan amakiramdam karing radyo at manalbeking ke katamong Facebook Live streaming. Pagmasusyan tayo ngeni, ing banal a misa, para king Biyernes, Bayu Epifanya. Ingke katamong kapag masusyan, ning banal a Eukaristiya, panimunan ng Reverend Father Ariel D. Limhoco, Kura Paroko ning San Guillermo Parish, King Bacolor, Pampanga. Abe-abe tayong ikantangeni, ing dalit a pamuklat. Angels we have heard on high, sweetly singing o'er the plain, and the mountains in reply echo back their joyous strain. Gloria in excelsis Deo. Gloria
at ing daya, at ing patutu dareting atlo, mikakan metong mo. Tanggapan tamo ing patutu daring tao, dapat lalong matibe ing patutu ning Dios, at itiya ing patutu ning Dios, tungkol king kayang anak. Ing nino mang maniwala king anak ning Dios, maniwala ya king patutong iti. Dapat ing bisang maniwala king Dios, gagawa ning malaram ing Dios, uling eya maniwala king patutu na tungkol king kayang anak. At iti yaing patutu. Binyena kay katamo ning Dios, ing be alang angga, at iti at yu king kayang anak. Ing tawong panok nanganan ning anak ning Dios, atin yang be alang angga. Ing panok nanganan ning anak ning Dios, ala yang be alang angga. Susulat ko iti, ban ikayong maniwala king lagyo ning anak ning Dios, abalo yu king ating kayong be alanganga. Ing amano ning Ginoo. Salamat king Dios. Puriyan me ing Ginoo o Jerusalem. Puriyan me ing Ginoo o Jerusalem. Puriyan me ing Ginoo o Jerusalem. Puriyan me ing kekang Dios o Zion. Ya ing patibe karing kekang pasbul, at kaya lang panwanan ding kekang anak. Puriyan me ing Ginoo o Jerusalem. Ya ing babye kapayapan karing kekang angganan, at king mayap diling trigo karin naka pakabiyasan, potang mutos siya agad iting matutupad, keti kinyato. Puriyan me ing Ginoo o Jerusalem. Papabal na ing amano ng Jacob, ding tuntunan at kautusan na king Israel, karing aliwang bansa, iti nagewa, ero akikilala ring kayang kautusan. Puriyan me ing Ginoo o Jerusalem, parangalan tayo ing mayap a balita. Hallelujah. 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 At keka antimurin. Pamipasya kimay babalita, agbangkang San Mark. Ligaya keka o Ginoo. Nga namin naraluan, ing daratang akatukiku, lalo yung mayupaya kesa kanako. Kalamang karing tali ning kayang sandalyas, eko karapat dapat. Ako, bibinyagan na kayo king danum. Dapat siya, binyagaan na kayo king banal na espiritu. Malamat kanita, tinatang niya Jesus, iba't Nazaret, Galilea. At bininyag ning Juan, king ilog ning Jordan. Kasaka ng Jesus, king danum, igit ng bibuklat bigla, ing banwa. At igit ng espiritu, titipaya kaya, at timoy metong apati-pati. Merandam ya, ing metong asiwala, iba't banwa, nga nang sasabi, Ika, ing pakamalang anak, keka, tutukong matutula. Pamalangpatad, imay babalita ni kakatang kaligtasan. Kapuriyan keka o Kristo. May pa kagto na abak po, karing ganaganang kakatamong makarandam, king kakatamong pakamalan na radyo ng kakatang Archdiocese, na po, 91.9, karing miyayliwang parokya, karing dakala parishioners sa makataluki kaniti, na po, sana po may masaya kayo at may makabaldugan niya, yung kaya kayong milabasan na Pasko. At ikaw ay sanang misasanmetong din kaya kayong pamilya, may buya,
ala nang alawa pang masaya nung aliing pamilya, buya, kumpleto ya, lalo na potang darating Pasko. Po, niya mumuli lang ng may alawa king abroad, may alawang mga lao talugal, baka nita akapiling dala, akayabe dala din karelang kaluguran kimye din karelang pamilya. Buri kayo pong i-explica, ining kaya katampa masa, pero mas din keng pansin, itang tauli ng party, ining kaya katamong pamasa. Ano ka rin, nga nang sinabi ni Joseph pa, anyang mabinyagya, Jesus, king ilog ni Jordan, bininyag ng San Juan Bautista, nga na ning siwala ni Joseph pa, king Biga, mani itang from the heavens, king Banwa, nga nang sasabi, ika, ing pakamala kong anak, kaya ka, tutukong matutula. Kapatid, ita pong sinabi na ni Joseph pang ita, ito yung affirmation, ito yung word of being happy and proud as the Father ning ginutang sa Kristo, yung kayang anak. Po? At ini yung dapat tamong tularan ang timong pengari, karing kaya katamong anak. Deng anak, lalo lang mag-strive, lalo lang magsumikap, lalo lang maging ganado, lalo lang maging masipag, king karelang pamag-aral, king karelang pamagobra, o nano pang karelang gagawan, potang deng pengari, yaplip dala. Sabentang papasyag din karelang lugod, din pengari karela, pagmaragul dala, at mong karelang anak, na sa palagi na sabihan, anak, kalguranda ka. Anak, kasaya akong tatang mo, akong mamo. I am proud of you. Masaya. You are the joy of my life. Igang mamya saya, king biyeko. Ito po yung kulang. Dakal pong kulang, kareng pengari. Nya po niya misan, din ka na akong pamilya, anyang magmisa ko, kaya biya ko la, natimong balang reunion, sabi ko, dapat ding manibatang amanong karengas bukyo, ali panagkas. Mga sakit amano, hanggang po tang mimwa kayong kareng anak yu, eyo panagkasan, at kayo magsalitang mga sakit amano. Nung tandaan niya po itang patrasas kanta, na balo many years ago, ano nung ka rin, itang metong tatang, kamang mamangan lang makanyan, anay kamwa, pangulisaka ni at pangamanwa ni itang kayang anak, ni hanggang itang anak, dinayo yung makanya, tikpaning balubog na kaya ba't itang kamera, dinayo yung makanya, dinayo ni itang anak. Nabunin sabihan, matsura, lalo na kingarap na ning pamangan, pangamanuman may, panyabian may mga sakit, ni, itang yapin nga mo sa verbal abuse. Ewan po, abuse po, mo po physical abuse. Ne? Child abuse, physical abuse. But abuse, kaya yaman nga mandang verbal abuse. At baloyo, para ka na ako, mas matindi pa yung verbal abuse kaysa aking physical abuse. Bakit? Kasi itang physical abuse, istong anak, berugan me, o pinasakit me, at itang marka. Ne? At kay ba't kakayip ito? Batang lilipas ito, mamako ito. Pero, itang pinasakit me, kaparamdaman, anak mo. Verbal abuse na pinagkasan me, may salita ang mga bayat, mga sakit na inusulto me, itang malam sa mapangid na nakapeng anak, inutel, makanya something like that. Itang anak, ita manatili kayo ita. At yung balo nung kapala niya kinayap o mila ko ito. You cannot really know when the abuse has healed already. Kasi may hakit at yung kilubit at yung kapilubluban na may itong tao, itang persakit may kayang kapilubluban. That's how I see it, no? So, karimpi nga rin po, paghilupahan tayo, yung Joseph pa. Anya yung ginutang sa Kristo. Malugod siya. Ne? Mapanyaw piyo. Maganak kayo. Yung ganun lang positive, matsuwang kayo.
Ne? Magbuisit, uling, may ragulyo, ding pengari, no? Papagid na yung lugod na kayo. Hanggang San Jose. San Jose, yung foster parents na. Foster father na. Nya balo kong kalguraning San Jose. Jesus uling talaga namang maging idol niya pang Jesus yung kanyang tatang, yung foster father. Bakit? Nung nano yung kapanintunan ng tatang na, iya mo naman yung kapanintunan na. Sabihin, idol niya. Tekyani itang bakas ng foster father na San Jose. Kaya paragulang masalisi. At kalgurana na rin kayang pengari. Jesus, Meging mapamintuya, nga nakita niya may wala king templo, meging mapamintuya, meging magaling niya, marespeto niya, at malugod siya. Karing kayang pengari. Kasi, dem pengari na, de para sakitan. Nung tatandaan niyo, niyang ikiteking templo, Maria, anak, o ba't gawa mo kaya kami ini? Itatamon po'y ako, meron tong kaming migaga na kakya ka, penintunda ka. Dene, may mabagsik. O di nga alwang amano mo, di nga alwang pingata, panasakit na pamugbo. Tumakanya, mabagsik. Pero ila, ano ka gana ka? Sabi, anak, nag-explica, Jesus may gibat niya, manana, ibari balo, na dapat at king balay ng ikpako. So, ining kaya katam pamasa, may itong yung margula, piyanimbawa ng kaya katamo. Baka dito, ding anak yun, ding anak yun, karing pamilya, lalo lang maging sumikad king kabyasnan, lalo lang maging masipag mag-aral, lalo lang masipag magobra king obale, lalo lang maging bibo, lalo lang maging ganado. Kailangan yung ipakit karela itang pagmaragulyo. Itang masaya kayo karela. Lalo na po manikwalang honor, may maging honor lo. Kaya manikwalang mata sa grade. Dapat yun lang pagmaragulo. Anak, wow, karatas na ng grade mo. Ay, kaburi ko naman kaya anak. I'm proud of you, anak. Kasaya ako kaya ka, masaya ako masaya. Kalguran ta kang kalguran. Tama ka niyan. Maragul pong bagay ito. Nya, metong tatandaan kita metong anak, anyang bayan lungub, king kayang eskwela, at yun kita king school bus. Kay ba't binabaya pa? Binabaya pa't kinuda sa pa king school bus, bibalik ya, kimbali. Balada rin pega, din kayang kaklase, tinya kakalima na bakal o something, o pera. Ay, sabi na, anong naiwanan mo? Ba't bibalik ka bali? Anong naiwan mo? Ba't ka bumalik sa bahay? Sabi niya, kasi nakalimutan kong halikan at yakapin ang daddy ko at mami ko. Kasi bago ako umalis, sasabihin ng mami ko, anak, mag-ingat ka. Junjun, mag-ingat ka. Tandaan mo, mahal na mahal ka namin ng papa mo. Mag-iingat ka. Pota ka nung dandamanin nga na kita, masiglaya, masayaya. Uling darandamanin itang lugod. Namo itang parandaman, nung palagi ng sabihan kayo. Kalaguran ta ka, anak. Mag-ingat ka. Ha? Ito po yung bulik sabihan. Anak, makasaya kaya, makatula kaya, makaganado kaya. Itang palagi itang sabihan karela. Anak, kalaguran ta ka. Pag maragul ko, anak da ka. Masaya ako yung anak da ka. I'm very proud of you. Ito po yung buri ko sabihan. Yung Diyosig pa, o itong sinabi na king Ginuso Kristo, ulitan kaya na, ika, yung pakamalang kong anak, at tutukong matutula. It is a clear proof of how the Lord, how God the Father affirms, no? And is very joyful in proclaiming Jesus as His Son. Jesus, dinagulyang masipag, maganaka, mapanyahop, alayang kabuisitan, alayang nanakit, kasi may ragulyang parandaman ng lugod, daring kayang pengari. At sana po, kaniting umpisa na ng bayang banwa, nung ating komong pamagkulang karing anak yu, kaya pamagsalitang kalguranda ka,
I'm proud of you. Ikay mami saya aking biyak ko anak. Sana po ngayon Irene 2023, be expressive of your love to your children. Be proud of them. And not only at yung muking isip yo, sana palagi yung sasabihan. Palagi yung papadama karela. Ing proud kayo karela at kalguran nyo. Palay ni Malda, kapatad, kaniting mumuna ng Domingo ng Bayong Banwa, mit mong kapaligan tangaduan kay Diyos, ing pagibatano sa na rin kakatamong kaiduanan, at bisan aldo, dadaman tayang sasabing, iko ring pakamalang wanak, kaya kayo, binako matutula, at ngatang manalangin, Ginoo, tumula ka sa, king dapat mi at kasuyuan. Ginoo, tumula ka sa king dapat mi at kasuywan. Para king banal a kapulungan, alaya sanang patan at pupuri, at pasalamat keka, uling ing tula niting panauning Pasko, at lalo na ing kalam ning keyang anak, ameging metong kekatamo, ipanalangin taking Ginoo. Para king pamuntok ding bansa, ela mo sana magobra para king ikakayap ning bie, keti king yato, nune lalo na para king bie alananga, ipanalangin ta king Ginoo. Para karing ebininyagan, aslagano saning sala ng Kristo, banketa pagdulapanda, ing maging anak no ning Diyos, ipanalangin ta king Ginoo. Para kay katangan, ing grasyang tinggap tamo king binyag, eta sana paburen matudtud, nune gamitan tamong mitmong pakinabang para king ikatula ning Diyos, ipanalangin ta king Ginoo. Tanggapan na sana ning Diyos ing kapasalamatan at ring sarili tang kapagnasan, ring kapagnasan da ring sablang makayantabe, kaniting kaorasan, ring kapagnasan aparalada, ring kekatamong talapakiramdam king radyo, at talapanalbeking online streaming, karing miyayaliwang programa, ning kekatamong radyo, at ring makapasubali ng kapagnasan, ning radyo ning kekatamong Archdiocese, lalong-lalo na ring kapagnasan ng Jat Kenneth Nuki, para king Aldo ning keyang kebaitan. Iyuli no sana, king kayaryanang maligaya, ring kapatad tamong meyangong nabye, lalo na ideni Kaiser, ipanalangin ta king Ginoo. Oy pa, ed mo sanang ipagkaloob ing kaidunan, ning kaya kang balayan, pankita parati king panatagaloob, lalapit kaya ko, itiaduan mi, king balata ng Kristo ang ginumi. Amen. Dalit tapo para king pamagsadya karing ahin. Join the triumph of
Manlagi patad, manikakatamong daon, matagpipan ng Diyos, pamaypayang tuto. Tanggapanes sana ning Ginu iting daon karing gamat mo, king ikapuri ampon ikaligaya ning lagyuna, king ikasaplala mo, at ning mabilog ng banal akapulungan. Oy, pamimiglalang, king kaya kang pakalulu, tagaban mo sana rin kaya kaming ayin, kawalatanan ning pamakarake mi ganiting Eukaristyo, apakyabutan mi sanang dalong mi biyebye, kilugod, apapasyag mi, tiaduan mi, king walatan ng Kristong, ginumi. Amen. Ing Ginoo mantabaya kay kayo, At keka antimuhin, itasyoring puso yu, makatas na laking Ginu. pasalamatan tayong Diyos sa ginuta mo. Iti karapat dapat ampon matulid. Tunay karapat dapat at matulid ing pasalamatan takang parati at tuman ka rin, o pa, Diyos, kingalanganga at may, lubos mayupaya. Keldo iti, katuan mong tula ding puso mi, ngini nga kilala mi kang Kristo, ing pangapayag ning lugod mo. Alang matang may nakit king kayang ligaya bilang Diyos mi, dapat ngini mayakit siyang anting metong kaya kami. Kristo yung anak mo, bayo pa yung sablang panahon. Dapat ngayon mibay siya king panahon. Dinatangya ban yung at yung sablang bagay king kayang sarili, ban ibalik ing pamaksan metong king kabilugan na ilalangan at tayran ing kiyatawan iba't king pangawalena king kayang kayarian. Ulito, kabira sa Blancoro ni Agnes kalimbanualan tok ng ngay babiya kapuriyang kaya. Banal, banal, banal ing Ginoo, Diyos sa mayupaya. Mipnuying banwa, mipnuying yato, kingke kang ligaya. O sana, kingkakatas-katasan. O sana, kingkakatas-katasan. Naan-wan nga indaratang, kinlakyuning Ginoo. Naan-wan nga indaratang, kinlakyuning Ginoo. O sana, kingkakatas-katasan. O sana, kingkakatas-katasan. Kingkakatas-katasan. Ikapaning banaloy pa, igin sibul sa blang kabanalan, ulita pagparalampumi. Itugtug may spirit mo at mong titip mga ambon kariting ain, ban pabanalanala, at gawa na para kaya kaming katawan at daya, ning ginuming Kristo. Bay ko sa lubi daon, pamaylas at kamatayan, kinuha na ing tinapi. Kaya pasalamat siya ko, piraso ni iti, at binyene ka rin kay disipulos at ngana, tagapan niya iti kongan at kananyi. Iti kanakong katawan, amidawon para kaya kayo. May mo naman, kabaning apunan, kinuha ng kalis, pasabayang papasalamat kaya ko, binyen ng kalis, karing kayong disipulos at ngana. Tagapan niya iti kongan at minumko kaniti. Iti yung kalis ng kanakong daya, yung daning bayo talagang tipan, hamot bidang para kaya parpataot ng kasalanan. Taptan niyo iti, anting kapigaganakan kanako. Matulad tayong pasisig, Mr. Katamo sa Pantayanan.
Yang nga kami o makalunig pa, ikaw ba tayong pasubihin ng anak mo? Darami tinapiling biye kalis ng kaligtasan, laing pasalamatan kaya ka, ing papanyal mo kaming matampang talarapan mo at sumuyo kaya ka. Ikaw sanang misulu-sulu, kataon dahil Kristo, di po na namin tingmetong ni banal mong Espiritu. Gan may pa, ing manakapalungan ng makalaganap meto yato, manimigit pagilugod, kami kaya kaming Papa, i Francisco, kaya nga Bispo Florentino, sa bilang susuyo, kay banal mong kapulungan. Ganang malaman ng kapatid ming minuna ng pepainawa, kimpiyong kapanay ipakasuling may biye. Dila mo sana, sa bilang miyaw na biye, kimpakalulong mo kitang masalang harapan mo. Pakaluan mo kami ngan, gamo kami ang karapat dapat magkamit kimbiyal nangga, kami rin mo na Birhen Maria, yung duning Diyos, kami rin San Jose, yung kayang esposo, kami rin sa bilang apostoles, sa bilang santos, aming galuludkiyak ng kakabaning panahon, purindakat paligayan, kalatan sa Kristong anak mo. King kawalatan ng Kristo, kambe na at kaya, higpang may payang tuto, kam na Espiritong banal, purindakat parangalan, manggaman king ngalanangga. Amen, amen, amen. Abebe tayo ng pangadyan, idalit, ang panalangin tinong kakatamo ni Ginoo sa Kristo. Patawad mo ke kami ring salami ke ka anding pamamatawad mi karing mi kasala ke kami mga emo kami pay sa Kawas magunig sa belang marok, malaming paglub ka pa ipan na panahon mi, panagasopanin kaya kang pakalulu, mitawa ko paratik yung pamalipan ng kasalanan, bigyan sa kami lang sa kulan, king kaligaligan, kapang paninami ang pagsadyan pantanan sa Kristong, kaya kaming talapangambos. Uling keka, ing kayarian at ing kayupayan, amponing ligaya, manggaman kingalananga. O Diyos pa, ginuming Isu Kristo, sinabi ng karing apostol na, yung kapaypan, lakong kaya kayo, kapayang pangkubabiyaw kaya kayo. Yung masabalidan kaya kaming kasalanan, nalaman namin kasalapatan kaya kang iglesia. Pamayapan mo ang pamilugan at panggaburian mo, ikamabiyat magari, manggaman king alananga. Amen. Ing lugod, kapaypan ng Ginoo, samantabi, manatili kaya kayungan, At keka antimurin, ipapagalutangin ng kapaypan ng Ginoo kimbalang metong. Kapayapan, kapayapan kaya kayungan po, kapayapan.
Cordero ni Diyos, sa minalamo, iyong kasalanan ninyato, makaluan mo kami. Pamalang patad, o inigito tayo sa Kristo. Ingkod dari Diyos, sabi daw ang kimbiyan ang lugod na kikatamo. Nung tamo mayaw sa pasanmetong ikayong balalapunan. Ginu, eko matangpang tanggap keka, dapat iagkas miyay nga mano mo, kumayap na ako. Ikatalad dayan ng Ginoo sa Kristo, sa dala nakatang sad-sad kimbiyan nangga. Amen. Ang gabi payapa, lahat ay tahimik, pati mga tara sa bugaw na langit, kay hinhin na hangin, waring umibig sa kapayapaan ng buong daigdig. Payapang panahon ay diwa ng buhay, biyaya ng Diyos sa sangkatauhan. Ang gabi payapa, lahat ay tahimik, pati mga tala sa bugaw na langit. Ang gabi payapa, lahat ay tahimik, pati mga tala sa bukaw na langit, kay hinhin ng hangin, wari umibig sa kapayapaan ng buong daigdig. Payapang panahon ay diwa ng buhay, biyaya ng Diyos sa sangkatauhan. Ang gabi payapa, lahat ay tahimik, pati mga tala sa bukaw na langit. Para karing makiramdam karing radyo at manalbeking Facebook Live, makatanggap communion king pisikal aparalan, abayan da kayo ngeni king pamangadi, kaniting dapat ning espiritual apamakinabang. O Jesus ko, sa salpantayanan kuking at syuka,
king kabanal-banalan as sakramento, kaluguranda ka, may king sablang bage, at pagnasan ko ing tanggapanda ka. Dapot pauli na ni ngening penandit, era kaatanggap king sakramento, umeka muman espiritual, kening puso ko. Kakaulanda ka, bala mo mawari at syuka ka rin, at pakisan metong keng lubusan, ing sarili ko keka, emo sana ipaintulot kapilanman, ing mikawani ko keka. Amen. Bayan na po tayo po sa misa na po. Pasalamat po rin staff na ning Kakatang Radyo 91.9, lalang Father Pep Bakay, king pamumiradang pamisa-misang kako, king pamagmisa na po, at diyan pong kanakong parishioner, king San Guillermo, muli ko lang pong gigreet, makakarandam lang po palagi 91.9, may kaugtuan o katpanapan kaya kayo gan, at sanapin palagi kayong susubaybay at makarandam kaniting stasyon tamo, ulit nakaltaba balo kaniti. Ne po, din ka ng parishioner king San Guillermo, king Blacolor, lana papagdala po rin Asarets. Manalangin tamo. O Diyos, ikpami, kaniting Eucharistya, tatagkilan mo ring biyemi, papadyan mo sanang mabiyeng lugot mo, karing puso mi, paki maging karapat-dapat kaya ka. Iti adwan mi, king walatan ng Kristong ginumi. Amen. Ing Ginoo, isang mantabi kaya kayungan. At keka antimurin. At binisyonan na ni Diyos, pang may paing tuto, ingig pa, inganak, at Espiritu Santo. Amen. Ing banal Eucharistia daon tani, may tamo king pamikakalugod, pamisasanmentong king Ginoo. Salamat King Diyos. Otang saslag noring puso ding tao, otang gana kaing kulening yato, balumong balong at yunaing Pasko. Karangin Pasko, karangin Diyos, karangin ganda, karangin tao, karangin Pasko, karangin yato, karangin tula, karangin sandataring tao, otang din sundang gawan dong panyarol, otang tinong nangin sablang sigalo.